Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, Анна Николаевна наука күннэринэн итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит наукаҕа сыһыаннаахтарга, чинчийээччилэргэ. Бу фестиваль Россияҕа 2006 сылтан ыытыллар, Саха сиригэр 2013 сылтан ыытыллар, быйыл иккис сылын. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыт буолар Анна Николаевна Данилова, фольклорист учуонай, филологическай билим кандидата, Россия наука академиятын гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах омуктар оҕолорун үөрэтэр институт научнай үлэһитэ. Анна Николаевна саха греческай эпоһыгар, олоҥхоҕо идэтийэр. Үтүө күнүнэн, Анна Николаевна. Үтүө күнүнэн. Анна Николаевна кылгастык бэйэҕит тускутунан кэпсиигит. Ити эпики курдук мин гуманитарнай чинчийэр уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар проблемаларын институтун научнай үлэһитэ буолабын. Фольклор уонна литература халаатын киинигэр. Бу бэйэм буллаҕына 2008 сыллаахха саха олоҥхолоругар бухатыыр дьахталлар образтара диэн кандидатскай үлэбин көмүскээбитим. Уонна 2014 сыллаахха бу кандидатскай үлэбин монографиякынан таһаарбытым. Ол онон бу саха фольклоругар, саха олоҥхолоругар бухатыыр дьахталлар образтарын чинчийэн үөрэтэбин. Онтон билигин бэйэбит үлэбитигэр итини таһынан туох бу биһиги архыыппытыгар хомулла сытар ити 1938 41 сыллардааҕы Бүлүүгэ фольклорнай экспедиция буолбута. Бастакы Ойуунускай 1935 сыллаахха бу биһиги институппутун тэрийэн баран бастакы научнай экспедицияны тэрийбитэ. Ол курдук онно Сэһэн Иванович Боло уонна Андрей Андреевич Савин диэн фольклору хомуйааччылар бараннар анаан-минээн фольклору, бу археологияҕа сыһыаннаах материаллары, этнографическай материаллары хомуйбуттара, олору биһиги фольклорнай материалларын өттүн үөрэтэ сылдьабыт. Ити курдук кылгастык бэйэм үлэм туһунан билиһиннэрдэххэ. Онтон уопсайа инник хас улууска сылдьыбыккытый экспедицияҕа? Ону биһи экспедицияҕа ити үбүлээһин үчүгэй көһүннэҕинэ тонин сылдьаһатыыбыт. Биһиги үлэбитинэн онтон коллегаларым хоту улуустарга бара сылдьыбыттара. Мин бэйэм 2010 сыллаахха Гранд Хүйэммит Абый улууһугар бара сылдьыбыппыт. Уонна бу олоҥхо ыһыахтарынан сибээстээннэр улуустар эмиэ экспедиция тэрийэллэр. Ол онно ол онон 2018 сыллаахха Нам улууһун туох нэһилиэктэринэн кэрийэн сылдьыбыппыт эмиэ улахан фольклорнай экспедиция. Бу сылдьан иһин билиҥҥи фольклор материалларын иһин хомуйбуппут. Бааллар иһин. Уонна уоллааны 2017 сыллаахха эмиэ ити грамота чэрчитинэн самозаписи якутского греческого эпоса олоҥхо диэн эмиэ гран ылбыппыт российскай. Ол чэрчитинэн эмиэ Уус Алдаҥҥа Курбуһахха уонна Бэйдиҥэҕэ эмиэ кыракый экспедиция курдук баран кэлбиппит. Итинник үбүлээһин баар буоллаҕына итинник баран сылдьыталаан кэлэбит. Онно Уус Алдаҥҥа холобура буоллаҕына ди хан тугу хомуйбуккутуй чуолаан диир буоллаххытына ити самозаписи диэн бэйэлэрэ олоҥхоһут һэп олоҥхоһуттар даҕаны бэйэлэрэ итинник хомуйан хуруйан хааллараллар эбит. Холобура, ол курдук Курбуһахтан ити Гаврил Оконешников диэн хомойуох иһин эрдэ балыырга түбэһэн ити дойдутуттан күрэтиллэн туох ити туох били көмүстээх тайҕаҕа баран онно олорон онно өлбүт ити эдэр киһи холобура эдэр оччолоруна эдэр буоллаҕа дьаһаҥҥа дьэ олоҥхолоон ыллаан туойан иһэн холобура бу бэйэтэ үөрэхтээх буолан бэйэтин олоҥхотун суруйан хаалларан бу биһи архыыппытыгар туттарбыт эбит ол ону дьэ бу туох киһини икки оконешников диэн баар этэ ону бу биирэ кырдьаҕас этэ ону ол ордук туоҕун кини туһунан дааннайдары точнайдаарбыт олонон бара сылдьыбыппыт. Онтон буллаҕына бу маннык олоҥхотун олоҥхону хуруйан хаалларбыт, олоҥхотун хуруйан хаалларбыт эмиэ Бэйдиҥэҕэ олорбут, кинээстээн олорбут Местников Андрей Гаврильевич суруксут Өндөрөй диэн иннэ кинээстээн игин олоро сылдьыбыт киһи баар эбит. Ол киһи олоҥхолорун, олоҥхотун Баабый Баатыр диэн олоҥхото биһиги архыыппытыгар сытар. Ону кини туһунан эмиэ матырыйаал эбии хомуйа итиннэ сылдьыбыппыт эмиэ. Эһи туох чуолаан ханнык улууска маннык экспедицияҕа сылдьыбыккытын өйдөөн хаалбыккытый? Оттон хаамай уһуннук икки төгүллээн ити Намҥа таххан сылдьыбыппыт. Нам нэһилиэктэрин барытын кэрийбиппит. Хас уонтан тахха нэһилиэк буолла. Уонтан тахха нэһилиэктээх, ол онно барытын кэрийэн онно сылдьыбыппыт. Ол ону хаамай өйдөөн хаалбытым, дьэ хонон өрөөн кырдьаҕастарыгар, нэһилиэктэригэр баар билигин хаалбыт онтон кырдьаҕастарын баран кэрийэн устуталаан хайа били тугу билэллэрин кинилэр үксүлэрэ билигин ити сэбиэскэй кэминээҕи дьоннор хаалбыттар. Ол иһин били фольклору ол хаҕана биһиги тугу да билбэппит, тугу да истибэтэхпит игин дииллэр аан бастаан онтон дьэ бу эһиги эһиги эргин маннык үһүйээн баар үһү иҥин диэтэххинэ холобура ээ дьоҕут иннэ дииллэр этэ тугу эрэ этэллэр этэ диэн барана холобура ханаан кэлэннэр кэпсииллэр холобура аан бастаан билбэппит иҥин диэн бараннар биһиги сэбиэскэй дьоннорбут дииллэр онтон шөбайтык вопрос маннык наводящий вопростары биэрдэххинэ шөбайтык эппит дииллэр. Ситимигэр таххан кэлэр. Таххан кэлэр аһаа. Холобура ол курдук остуоруйа устан кэлбиппит, остуоруйаны отой билбэппит диэн бараннар холобура. Ити курдук аһаа ити биэс сынахтаах Бэйбэрикээн диэн хаамай хака биллэр остуоруйата уруккута улаана олоҥхо курдук толоруллар эбит. Ол аата ити олоҥхо сылдьар былыргы. Уонна кэнни ити Онно буллаана кэпсииллэринэн холобура туох дииллэр эбит абааһы абааһытын кытта оххуһар этэ дииллэр, онто өссө ырыалаах этэ дииллэр, ону кинилэр кэнники ити остуоруйа курдук кэпсэтиннилэр Уларыйан буоллун уларыйан дииллэр. кылгаан кылгаан. Уларыйан кылгаан кылгаан ити остуоруйа буолбут. Холобура итинниктэр элбэхтэр. Ити остуоруйа туоҕа эмиэ буолбут эти хоту олоҥхолоругар ордук биллэр һэ. Ону булан ити учуонайдар бэлиэтииллэринэн тоҕо инник буолбута диэтэххэ хотуларга буллаана били туохтарын олоҥхолорун ордук эмээххиттэр ити дьахталлар толороллор эбит. Ол иһин буллаана кинилэр били оҕолоругар кэпсээлилэр кылгатан түргэтэтэн тэтимин түргэтэтэн уонна били маннык олоҥхо хаамыытын холобура түргэтэтэн биэрэллэр эбит. Ол оннук остуоруйа курдук матыыбынан кэпсииллэр эбит. Ол онтон кэнник эмиэ кэлбит буолуон сөп диэн эмиэ хабаҕалыыллар. Бу чинчийэр үлэҕэ киһи туох качестволаах буолуон нааданый? Чинчийэр үлэҕэ киһи туох отун Ханнык характердаах ититтэн дьаныардаах буолуон наада, олоруоххун наада, бардын хасыһан, отой хас биирдии маны үрдүнэн аннынан холобура олоҥхобутун, олоҥхону мин үөрэтэрим быһыытынан киһи маннык үрдүнэн аннынан аахпаккын холобура билигин уже отон аан бастаан ааҕарбар мин холобура туох били били үөрэнэ сылдьаммын дипломнай үлэ суруйдаам дии диплом аан бастаан кыралартан курсовой реферат суруйан аҕалаабытым онтон буллаана туох дипломнай үлэбин суруйарбар дьэ онно үчүгэйдик ылсыһаммын хасыһан үлэлээбитим. Ол курдук ол иһин буллаҕына киһи дьаныардаах буолуон наада бу маннык үлэни суруйарга, научнай үлэҕэ суруйарга уонна элбэх литератураны хасыһан наада. Итинник онтон ордук итинник хаачыстыбалар дии саныыбын мин. Онтон бу чинчийэр үлэҕитигэр эһиги тохтон саҕалаабыккытый? Ити именно бу олоҥхону үөрэтэр эбиппин диэҥҥэ. Аа, олоҥхону үөрэтэр эбиппин диэн дии. Мин буоллаҕына ити саха халаатыгар үөрэнэ сырыттахпына биһигини Филиппова Нина Игнатьевна диэн олоҥхону оскуолаҕа үөрэтии туһунан чинчийиилэрдээх ити биир Чинчийээччи үөрэп биһиэхэ куурус биэрбитэ кылгас. Маны уруок буолбатах, көннөрү олоҥхоҕо олоҥхону үөрэтии саҕалааһыннара диэбит курдук. Ол онно кини буллаҕына ол аһаҕана үчүгэйдик билбэт этим. Бу кэнники санаатахха кини олоҥхо ааттарынан ааттарын үөрэтэр эбит. Ол иһин дьэ бу олоҥхо текстин биэрэн баран туох диэбитэ бу биһиэхэ студеннарга олоҥхо ааты ааттарын тутулун өйдөөн саҥаҥ эрэ көрүҥ эрэ бу олоҥхо аата мээнэ буолбатах кини хас даҕаны тутуллардаах диэн маннык дьэ кыра-кыра маннык туох тутуллартан турарын арахтаан онно дьэ хайаан үөрэппитэ хаҕалаан үөрэппитэ ол онно интэриэһиргээбитим бастаан ээ чахчы даҕаны бу холобура тоҕус була суһуохтаах Туйаарыма Куо диэммит холобура да холобура тыллаах-өстөөх дыллыа маҥан аттаах дьырыбына дьырылыатта кыыс бухатыыр диэн холобура этэн кээстэхпитинэ биһиэхэ буллаана түргэмаатык этилээ онтон буллаан дьэ ылан ааҕан үөрэтэн хас биирдии ити тутулун ата баар эбит киниэхэ киниэхэ буллаана баттаҕын эбэһээт этиллэр эбит диэн холобура тус туһунан инник наарданыллан этиллэр эбит диэн маннык болҕомтоҕо ыламмын, дьэ көрөммүн, аан бастакы туохпун ити үлэбин былаана ити олоҥхо ааттарыгар эмиэ тохтор болҕомтобун уурбутум уонна үлэбэр эмиэ ити бухатыыр дьахталлар көннөрү бухатыыр геройдара даҕаны бу ааттарын тутула атын эбит диэммин ол ону ырытан көрөргө холоммутум. Бу именно бухатыыр дьахталлар тустарынан иһин үөрэтэ сатыыбыт дии. Бу бухатыыр кыыс туһунан кылгастык кэпсээтэ. Бу бухатыыр кыыс туһунан олоҥхолор биһиэхэ сахаларга иһин балайда бааллар эбит. Холобура, уонтан архыыпка сытарынан 15 олоҥхо баар, онтон аҥаара буллаҕына толору диэн, аҥаар кыра аҥаара сюжеттары сыталлар диэн билэбит. Онно билигин буллаҕына ити бары билэргит курдук туох памятники Сибири и Дальнего Востока диэн памятники фольклора народов Сибири и Дальнего Востока диэн эти Уус Алдантан Николай Петрович Бурнашов Боодоҕос кыыс Дэбилиэ олоҥхото тахсыбыта. И ити хаамай биллэр кыыс бухатыыр туһунан олоҥхолортон биирдэстэрэ хаамай биллибитэ уонна бэчээккэ тахсыбыта диэн Прокопий Нам киһитэ Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ Дьырыбына Дьырылыатта кыыс бухатыыр олоҥхото тахсыбыта уонна кэнникити Саха баатырдара диэн сүүрбэ биир туомнаах серияҕа Верхоянскай улууһуттан кыыс бухатыыр диэн бухатыыр кыыс туһунан эмиэ олоҥхо тахсыбыта ити курдук уонна буллаҕына эмиэ ити бэйэни бэйэ хоруйбут олоҥхото диэн ти ким диэн ким диэн тохтобун Новиков диэн быһыылаах ити кыыс Толомон кыыс Ньургустай Куо диэн Мэҥэ Хаҥалас киһитин олоҥхото тахсыбыта ити бэйэлэрэ таһаарбыттара. Дьэ итинник кыралаан туохтар олоҥхо ити кыыс бухатыыр туһунан геройдаах туһунан олоҥхолор иһин тахсаллар бэчээттэнэн тахсан эрэллэр. Онтон архыыпка ханнык олоҥхолор сыталлар диир буоллаххына билигин ити кыыс бухатыыр геройбут холобура эбэһээт атын эбэтэр оҕотун эбэтэр балтын сүтэрэр уонна ити Николай Васильевич Емельянов диэн саха биллэр фольклориһа бэлиэтээбитинэн бу маннык икки туоҕунан икки салааннан хайдар диэн сюжета. Ол курдук булаана бастакытыгар бухатыыр дьахтар туох хамначчытын кытта сыһыана диэн эбэһээт киниэхэ бухатыыр кыыска ханнык эрэ дойдуттан туора абааһы аҥардаах хамначчыт киһи кэлэн булаана миигин үлэҕэ үлэһит гын диэн кэлэр. Онтон булланы иккис сюжетын хайдыытыгар буллаҕына туох ити бухатыыр кыыспыт биир сарсыарда турбута холобура ата эбэтэр оҕото эбэтэр балта сүтэ хаалбыт буолаллар. Сүтэн хаалбыттар ону баран дьэ көрдүү барарынан ол абааһылар уорбуттарын кини ирдэһэ барарынан онтон кини бухатыырдыы ырыылара хаҕаланар. Онтон буллаҕына сорох олоҥхолорго ити көннөрү туох били кинилэргэ көмө көрдөһө кэлэһэллэр ити холобура кыыс Дэбилийэ олоҥхоҕо киниэхэ киниттэн көмө көрдөһө кэлэллэр кэлэрдии Чугдаан бухатыыр ол курдук хаҕыланар холобура онтон ити Дьырыбына Дьырылатта олоҥхобутугар быллаана кини били убайа сүтэн хаалар дии, ол убайын баран көрдөөн быыһаан дьонтон кини бу хатырдыы ырыылара хаҕаланан бараллар. Онтон буллааны бу маннык бухатыыр геройдаах атын омуктарга тюрк монгол тыллаах омуктарга эмиэ баар эбит. Холобура хакастарга Айхучин диэн баар, буряттарга Аламжи Мерген и его сестрица Агуй Гохон диэн баар, Алтайдарга Очибала диэн баар. Уонна ити кыргызтарга эми били түөрт дуоҥун бухатыыр кыргыттар деген диэннэр бааллар холобура. Ол онтон итиннэ эмиэ кыратык тэҥнээн ыларга холонон көрбүтүм. Ол онно көрдөхпүнэ, холобура мин бурят эпоһын кытта ыкса ситимнээн тэҥнээн көрбүтүм. Ити Аламжи Мерген уонна кини балта Агуйгохон диэҥэ уонна мин Дьырыбына Дьырылатты кыыс бухатыыр диэни тэҥнээн көрбүтүм. Ол онно тэҥнээн көрдөххө бу холобура буряттар киэннэригэр Аламжи Мерген отой туһунан кэпсэнэр бастаан эп. Онтон ти биһиги олоҥхобутугар ким ким убайа эмиэ Тойон дьөллүүт бастаан кини эмиэ бу киниэхэ холобура көмө көрдөһө кэлэллэр холобура сорук боллуруом именно кини аатын ааттаан чуолаан ааттаан кыыс дьырыбына дьырылаттаҕа буолбакка һэп ол курдук кэлбитигэр булан дьэ кинилэр иккиэн утары били буряттар киэннэрэ утары турар хааны кытта оккуһа барар онтон буллаана биһиги олоҥхобутугар туох абааһы бухатыырын кытта оккуһа бараллар һэп Онтон буллаана дьэ кинилэр бараннар, ол бараннар туох улахан алдьархайга түбэһэллэр. Холобура, ким буоллаҕына бурят эпоһыгар буоллаҕына бу Аламжи Мерген геройбут өлөн хаалар, өлөрөллөр кинини той. Ол иһин өлөрөн бараннар бу таас хайаҕа көмөн онно ууран кээһэллэр таас хайа пещера иһигэр, хосбох иһигэр хэп. Онтон буллаҕына Саха олоҥхотугар ити ким тойон дьөллүүтү абааһы кыыһа ким абааһы аймахтара ити бухатыырдара бэйэлэрэ эмэ хоспоххо тимир хараҥа тимир хаайыыга хаайан кээһэллэр. Онтон буллаҕына бу кырдьа бараллар. Бу манна хаамай уратыта диэн манна баар. Холобура, буряттар киэннэригэр эпостарыгар балта Агуй Гохон диэн балта буллаҕына убайын баттаҕын кырынаан уол ол оруолун толору ылар һэп кини быраатын аатыттан дьаһыйдьан бухатыыр толорор онтон буллаҕына хахалоҥхотугар буллаҕына дьырыбына дьырылыатта дьэдьиҥнээх бэйэтин бухатыырдыы дьүһүнүн ылынар туох баар сэбин сэбиргэлин барытын били Аан Алахчынтан барытын ирдэһэн булар уонна кини улахан бу бухатыыр эми убайын быыһаан быыһааһыныгар буолар. Онтон буллаана түмүгэр буллаана ити бурят эпоһыгар били убайын убайын быыһыыр маннык сужанайын били кинини тилиннэрэр кыыһы булан аҕалар уонна аҕалан баран бу маннык сурук хаалларар уонна бу убайбын тилиннэр диэн сурук хаалларан баран бэйэтэ баран хаалар ойуурга таба буолан баран кубулуна кубулуйан баран ойуурга баран хаалар холобура бу тоҕо диэтэххинэ бу кини кинини бу убайым хыдьыбыт хыдьыбыт ырыылара диэн көрдөрөр онтон буллаана Хаххалан хотугар дьырыбына дьырылыаттабыт дьэ бүтэһигэр бу абааһыларын барытын кыайан баран бу бэйэтин үөһэттэн анаммыт аналлааҕын көрсөн баран бу хатырдыы сырыта бүтэр уонна кини тэҥнээҕэр бэйэтинээҕэр ордук күүстээх бухатыыр киһини көрсөн киниэхэ кэргэн тахсан ыал буолан бу хака төрдүн тэнитэр аһалгыыр диэнинэн түмүктэнэр холобур этэ улахан уратылар эбит Онтон хакастар киэннэригэр буллаана кинилэргэ буллаана бухатыыр дьахтарбыт кини ордук барыларын быыһыыр эрэ аналлаах уонна бүтэһигэр буллаана кэргэнин тахсыбат кини барыларын инник быыһыы араҥаччылыы сылдьар кини оннук улахан ыала суох оннук ыал буолан дьэ бу манна хайыыбын диэн кини оннук тэнитэр кинилэр бу орто дойду аймахтарын тэнитэр атын кыргыттар, дьахталлар образтара бааллар холобура. Онтон хахаҕа буллаана бу бухатыыр кыыспыт дьэ барытын анал халгыыр, хайыыр аналлаах. Бу олоҥхолор улуус-улуус аайы маннык атын атыттар дуу, туох эмит атыннаах Аа, ураты аһаа уратылаах аха уратылара дьэ. Аһаа. Уратылара буллана дьон хайыр көстөр һэп. Тоҕо маннык аан бастаан ылан көрдөххүнэ барыта биир курдуктар дии абааһыны кытта хоһоллор, ай абааһы кэлэллэр, бухатыырдара бааллар. Онтон булан дьэ ис ис дьиҥин маннык ырытан көрдөххүнэ, образтарын ырытан көрдөххүнэ уратылаахтар. Холобура һэп бу киин улуустар киэннэрэ уонна бу Бүлүү хүнүн олоҥхолоро эмиэ уратылаахтар. Ол курдук бастакы уратылара булана Аал Луук мастара буолар һэп. Аал Луук мастара буолар биһиэхэ бу киин улуустарга булана Аал Луук мас диэн, онтон буллаҕына Бүлүү хүнүн олоҥхолоругар аал дууп хатыҥ диэн. Холобура хатыҥ кинилэр ордук хатыҥ ордук өрө туталлар эбит. Онтон буллаҕына бу Өлүөхүмэ киэнин бу быйыл таһаардыбыт. Ол Өлүөхүмэҕэ били олоҥхо ыһыаҕа буоларынан сибээстэммит буоллаҕына бу биһиги коллегабын Кузьмина Айталина Ахметовна диэни кытта бу Куллуйу Куллустуур уонна Дуобу Хатыыр диэн олоҥхолорун бэлэмнээн бэчээккэ бэлэмнээн таһаардыбыт. Бу Шараборин Кумаров диэн хаамай биллэр кинилэр олоҥхоһуттара. Ону буллаҕына бу олоҥхото олоҥхолоро холобура Өлүөхүмэ киэнэ диэбит да Өлүөхүмэ киэнэ холобура кини били центральный киин улуустардааҕыны олоҥхолоругар майгынныыр һэп уонна ити Бүлүү хүнүн олоҥхолоругар даҕаны майгынныыр. Тоҕо диэтэххинэ бу хаамай били туохха турар улуус дии маннык кэлэр-барар былыр итинэн дьэ улахан элбэх таһаҕас тиэйээччилэр сылдьыбыттар. Онон туох баар бу киин улуустарбыт олоҥхоһуттара даҕаны, ити Бүлүү хүннүн олоҥхоһуттара даҕаны дьэ бары мунньустаннар онно били тайҕаҕа Бодойбоҕо бараарылар иннэ эбэһээт мунньустан дьэ бары олоҥхолоон ааһаллар эбит. Ол онтон дьэ барыларыттан мунньуллан, түмүллэн бу маннык олоҥхолуур үгэстээхтэр эбит кинилэр. Ол иһин буллааны бу киин улуус уонна ити Бүлүү хүнүн олоҥхолорун улуустарын кытта туох иккиэннэриттэн икки традицияттан иккиэннэриттэн ылбыт диэн холобура олоҥхо буол айымньы айымньылар һэп. Ол курдук кинилэргэ туох баар диye Кинилэргэ аал луук мастара эмиэ суох, аал дууп хатыҥ диэн. Ол иһин ити быйыл олоҥхолорун ыһыаҕа бэлэмнэнэннэр ити туохтан аал дууп мастарын ити хатыҥ курдук моһуоннаан оҥордулар дии наһаа кыраһыабай эмиэ ити ватсапка тарҕаммыта көрбүппүт. Итинник курдук холобура уратылаахтар. Онтон буллаҕына геройдарыгар киирдэххинэ буллаҕына ити Бүлүү хүннүн киэннэрэ буллаҕына хайдах эрэ геройдара буллаҕына үксүн кинилэр ордук уустар да уонна буллаҕына наһаа оккуһуу киһин буолбатахтар отой кыргыһа бардыбыт оннук өлөрүстүбүт хайаатыбыт диэн буолбатахтар. Ордук буллаҕына кинилэр тимир уустара маннык холобура Төбөт мэник бухатыыр диэн олоҥхо баар ити. Хаамай элбэх олоҥхону билэр тоҕус нэһилиэгиттэн төрүттээх туох ким диэн билиҥҥэ диэн тохтор билиҥҥэ диэн эрэ ким диэн Хаамай билэр олоҥхоттара бар ити аатын хайаан кэстин. Кини төбөт мэник Бухатыыр диэн Дэдэгэс диэн Ыстапаан Дэдэгэс диэн аһаа ол киһи буоллаҕына аһаамай элбэх олоҥхону билэр сүүрбэттэн тахса олоҥхону билэбин диэн хоруттарбыт эбит ити Савиннаах бараһарыттахтарына кини Андрей Андреевич Савин ити 30 сыллаахха бараһа дьон именно диэкиниттэн анаан-минээн бу Төбөт Мэниктэн олоҥхону хоруйбут эбит. Ону бу олоҥхотугар былаана геройбут былаана Бастакыттан дьиктитик төрүүр, кини буоллаан төрөөт даҕаны иһир анныгар түһэн химэлийэн баран хаалар. Уонна баран баран кини уже улаатан улахан киһи буолан баран тиийэн кэлэр. Уонна кэлэн баран дьонуттан кэлэн бу мин ааппын этэн биэриҥ, дьэ мин орто дойдуну кэрийэ бардым диир. Уонна дьэ онно кэрийэ барарбар мин ааттаах буолуохтаахпын, онон ааппын этиҥ диэн аатын ылан баран дьэ кини оккуһа барбат, киниэхэ ким да көрдөһө кэлбэт холобура. Кини дьэ орто дойдуну били атын дьону эргэни бэйэбин көрдөрөөрү уонна атын дьону эргэни көрөөрүбүн диэн аттанан барар дьиэтин. Уонна дьэ баран буллаана киниэхэ аара баран истэҕинэ биир абааһы дуу, айыы дуу ыккардынан киһи турарыгар тиийэн бу маннык ыаллар бу мантан ханна чугас ыаллар бааллар, ол ыалларга тиийиэхпин наада диэбитигэр ол киһитэ куйуурдуу турар, балыктыы турар. Ити Бүлүү диэкилэри эмиэ балыктыыллара биллэр, дьэ холобура балыксыттарынан биллэллэр эмиэ. Ону кини балыктыы турар эбит, ол балыктыы турарыгар туттар тээбириннэрэ барыта үчүгэй баайдык олоҥхоҕо ойууланаллар бу туоҕа куойата маҥкыта иһин диэбит курдук ол оннугу турдаҕына буллана хаҥарбат ол киһитэ ону буллана кыыһыран баран ол төбөт мэник бухатыырбыт холобура туоҕун барытын малын ылан барытын алдьатан кэбиһэр онуоха ол киһитэ дьэ ытыыр хоҥуур дьэ хоруйан миигин кыра кыра хара киһини атаҕастааҥҥын бу малбын барытын алдьаттыҥ диэн ытыыр Хоҥур онуоха бу киһибит төбөт мэник бухатыырбыт аһынан баран киниэхэ бу алдьаппыт малын барытын хаҥардан оҥорон биэрэр. Холобура бу манна бу бухатыырбыт ууһунан уус буолара биллэн тахсар уонна бу балыктыыр тэрилин барытын бу киһиэхэ оҥорон биэрэн холобура туох баар тэрилин барытын төттөрү оҥорон биэрэр. Итинник курдук чэ ылан көрдөххө улуус улуус аайы тус-туһунан холобура хотулар диэки көрдөххүнэ кинилэр олоҥхолорун ылан көрдөххүнэ кинилэр ордук бултууллара ордук чорботуллан кэпсэниллэр. Кинилэр булчуттара бу күндүтүүлээх хайдах бултууллара ханна бултаан аһаан иитиллэн олороллоро ордук чорботуллан этиллэр. Уонна айылҕаларын ордук ойуулаан били уһаатан кэҥэтэн ойуулааһыннара эмиэ элбэхтэр холобура иһит курдук. Хас биирдии улууһулан көрдөххүнэ. Онтон ханнык улууска маннык элбэх дьахтар бухатыыр обраһа баарый? Ханнык Оннук улууска? наһаа бу улууска ордук ордук элбэх диэн оннук этэр кыахпыт суох. Тоҕо диэтэххинэ, хас биирдии улууска көрдөххүнэ маннык репертуардарыгар даҕаны көрдөххүнэ ити бу тэкиин биллэр улуустартан биирдии олоҥхолор сыталлар холобура. Бухатыыр геройдаах. Бириэмэбит бүтэн эрэр. Киириэххэ. Бу үүнэр көлүөнэҕэ тугу баҕарыаххыт этэй? Оттон бу билигин Билиҥҥи көлүөнэ оҕолоругар бу маннык биһиги олоҥ билигин дьэ сахабыт тыла сүтэн эрэр диибит холобура дии бу билигин бар кэлэрэ диэни холобура билэн өйдүүр оҕолор тахсаары гыннылар диэммит ити араас тэрээһиннэри ыыталлар саха тылын сайыннарар туһугар онтон сахабыт Саамай тылын үһүмэтэ, үһүөгэйэ бу биһиги олоҥхобутугар сылдьар. Ол иһин булана хас биирдии сахабын диэн сананар киһи, оҕо да ыччаттар хайаан даҕаны биир эмэ олоҥхону ылаҥҥыт ааҕыҥ диибин. Дьон хаҕалаан дьылына кыыс бухатыыр холобура эмиэ хаста даҕаны таҕыста бэчээттэнэн холобура тыллара өстөрөһүн билиҥҥи киһиэхэ өйдөнүмтүө ити артыапка сытар ити былыргы баҕайы олоҥхолор курдук буолбатахтар холобура иһинник чэпчэки оһоҕос олоҥхолор үчүгэй ааҕарга, истэргэ онон тылгытын сүтэрбэт туһугар бу маннык олоҥхону ааҕыҥ диэн ыҥырабын, үөрэтиҥ, ким баҕалаах наһаа кини дириҥ байҕал курдук дириҥ, уоспат уоспат ойбон дииллэр, ол иһин Төһө баҕарар, ханнык баҕарар өттүттэн ылан тылын-өһүн даҕаны, образтарын даҕаны, итиэннэ сюжеттарын, матыыптарын даҕаны өттүттэн ылан, хайа баҕарар өттүттэн киирэн үөрэтиэххэ сөп. Татьяна Николаевна бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан иһитиннэрбитин эҕэрдэлиибин уонна бүгүҥҥү кэпсэтиигит Махтал эһигини Туохха үлэҕитигэр өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал, эһиэхэ эмиэ.